Olulu sasazwa ngqolo endaba estudio 10 kundlungulo SABC eAuckland Park eGauteng naze eziphambili. And Beben didn't participate with that relationship between policemen. It was purely business. Umnumzana Gregory Loftus onguyise kasomashishini waseThekwini uBevan Loftus owadutyulwa lwangcelungele kudubulwa namapolisa uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba izityholo zokuba unyana wakhe wayebandakanyeka kwiziyobisi ngamampunge. Dreams are to expand infrastructure and to spend 1 trillion rand to expand our transmission lines by 14,000 kilometers. Mungameli Cyril Ramaphosa wenze intetho kwisidlo sakusasa kwingquntyela nequmrhu lezesinyithi nobunjineli kumazantsi Afrika iseyise eGruleni eGauteng. Kwezemidlalo iBanyana idlala umdlalo obunyanzelekileyo uphumelele noba sekumnyama entlanga okuhlwa nje neNigeria ukuze igcine amathemba ukuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi yabasetyhini eBrazil kunyaka ozayo. Molweni nonke apha ekhaya ndingaphosisanga amaseko mandigawule ndiwarhuqa. Umnumzana Gregory Loftus onguyise kasomashishini waseThekwini uBevan Loftus owadutyulwa lwangcelungele kudubulwano namapolisa ngoApril 2023 uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba izityholo zokuba unyana wakhe wayebandakanyeka kwiziyobisi nezenzo zokubulala zenziwa ngelokuthethelela ukuba wenziwa isigculelo ze wabulawa kamva. Umnumzana Loftus uthi izityholo zokuba unyana wakhe uBevan wayebandakanyeka kwiziyobisi nakwiziganeko zokubulala yayiyelenqe lokuthethelela ukwenziwa kwakhe isigculelo nokumbulala ekugqibeleni. Uqhube wathi unyana wakhe wayephila ubomi obusulungekileyo bokuthwala iimoto ezifele endleleni nokushishina ngeteksi esithi wayengesiso isaphuli-mthetho. Uchubele ikomishoni ngendlela unyana wakhe awayephila ngayo msulwa ephikisa indlela amapolisa ayemchaza ngayo ngethuba egagana nokufa ngoApril 2023. And Beben didn't participate with that relationship between policemen. It was purely business. I know that money is exchanged as favors between tow trucking companies and police. I would have had some idea if Beben was involved in drugs or in the killing of people. I vehemently dispute those allegations. The narrative that Bevan and his friends were involved in drugs were a cover-up by the police to justify hunting him and ultimately killing him. I now deal with the police harassment in the course of them hunting Bevan. Umnumzana Loftus uthi izixholo-xholo ezagubungela ushishino lwezithuthi ezithwala imoto ezifele endleleni zaba neziphumo ezimbi kumashishino onyana wakhe elokuthwala imoto ezifele endleleni neleteksi esithi abasebenzi nabakhweli babephila obentshontsho. Ikomishoni ive ukuba abantu abanento yokwenza nezothutho babesweleka omnye emva komnye. uBevan Loftus wabulawa kudubulo lamapolisa ngoApril 2023. Since 2020, 5 of Bevan's drivers had been shot. In one incident, one of the drivers, Colin Pillay, was shot and killed on the N2 in Isipingo, and in another incident, a passenger of one of the employees in Hlagani Po Dube was shot and killed in Galma Crescent, Merebank, on the 10th of July 2021. No one has been charged with the crimes yet. They were witnesses to all the incidents. However, I have come to know that 2 of the suspects are now deceased. Isaqhuba ikomishoni kaMadlanga. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho kwisidlo sakusasa kwingquntyela nequmrhu lezesinyithi nobunjineli kumazantsi Afrika iseyisa eGruleni eGauteng. Ubalule isigaba esingundoqo uMzantsi Afrika ongena kuzo sotyalo-mali kwiziseko zophuhliso nenguqu kuqoqosho nesicwangciso sokuchitha imali engange-1 trillion rand ekwandiseni ubuxhakaxhaka bokwandiswa kombane ngeekhilomitha eziyi-14,000. Our dreams are to expand infrastructure and to spend 1 trillion rand to expand our transmission lines by 14,000 kilometers. So we are now more infrastructure focused.
Umongameli Cyril Ramaphosa ukhankanye ukuba ngundoqo kokufunqulwa koqoqosho nokuvulwa kwamathuba emisebenzi. Oku kwintetho yakhe yokungqubanisa inhloko nequmrhu lamacandelo akumazantsi eAfrika kwezezinyithi nobunjineli. Unabe ngelikhankanya ukuba ngundoqo koxhaxhe kumaziko emveliso asekuhlaleni kuqiniswe amacandelo oshishino norhwebelwano yaye kuphuculwe izixhobo zobuchwepheshe nezakhono. Our country is entering one of the most important periods of infrastructure investment and economic reform since the advent of democracy. Our task is to ensure that this investment does more than build infrastructure. It must rebuild the South African industry itself. Every transmission line that we aim to build, every railway we want to rehabilitate, and every port we intend to expand, and every water system we construct should contribute to the expanding productive capacity of our economy. Kananjalo udandalazise ngenkqubo yenguqu kwelona candelo eliyintsusa kuthotho lwamanye kwezemveliso elezamandla nemiselwe ukwehlisa amaxabiso axhomileyo ombane nanjengoko ebangela uxinzelelo olumandla kumacandelo emveliso angundoqo nkqu nakwimontlalo yoluntu. Over the past 2 decades, electricity tariffs have increased far faster than inflation itself. Ukanti ke ukwajonge umqela ohanjweleli kwezamandla encoma ababandakanyekayo ekuqinisekiseni ukusonjululwa kwengxoba kaxaka kacimicimi nangona nje elumkise ngentshukumo abaphantsi phezulu nazo ukuqala ngokuqatha ukuxonyezelelwa kweentambo zombane ngokungekho semthethweni nokudala uqhoqeko ekugqithisweni kombane. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Ukungaphumeleli okwandayo kokunikezelwa kwenkonzo eziluntwini kunye nenkxalabo malunga nolawulo loomasipala abangaqhubi kakuhle kukhokelela kwikholelo lokuthatyathwa kwamanyathelo okuqhubisana neemeko zokuqhwala kwenkonzo eFreystata. Indluyiso-mthetho yephondo ibambisene neUNISA kunye neThabo Mbeki African School of Public and International Affairs idibanisa intloko kwiingxoxo zolawulo loomasipala. Ukuhanjiswa kwenkonzo kakuhle eziya eluntwini kwenza uxinzelelo kubahlali bengingqi zaseFreystata. Oku kuphume kwintlanganiso ebikwindlu yowiso-mthetho nalapho imiba etshisibunzi yokuhanjiswa kwenkonzo ibiphambili. Abasemagunyeni baphakamisa indlela yokuziphatha kwamagosa karhulumente, ukuthotyelwa komthetho kunye neemeko zorhwaphilizo ezigqubayo koomasipala. We must explain that given our responsibility of oversight as a provincial legislature, we have adopted a program where we want to open a conversation amongst strategic stakeholders within the community of the Free State to be able to share ideas and respond to difficult questions. So it's not only confined to municipalities, but it's broad issues of governance, especially as they find expression in local government, but also the relationship with the rule of law, how as citizens we've got to conduct ourselves as we relate with issues of governance. You can say service delivery if you like, but also appreciating that we are during that time where our people have got to exercise their rights to vote for their leadership. Uthabo nongusihlalo wosihlalo uthi uluntu malunikwe ilungelo lokuvota livotela iinkokheli ezisenyongweni kubo ukuze zikhokhele kwiinkonzo ezingundoqo ziye eluntwini. Kwiindaba ze-SABC ndikulisa Dumezweni. Sihlabele mgama nendaba zethu.
Umphathi wemfundo ephakamileyo noqeqesho uMnumzana Bhuti Manamela ugqatswe emlilweni eParlamente malunga nokutyunjwa nentlawulo yegosa elilawula i-NSFAS uNjingalwazi Hlengani Mathebula nabacebisi bakhe abane. uManamela ungqinile ukuba emva kwenyanga ezintathu watyunjwa uNjingalwazi Mathebula akukabikho sivumelwano nomphathi wezezimali uMnumzana Enoch Godongwana ngomvuzo kaNjingalwazi Mathebula. Ikomiti yeParlamente ixelinise kwelithi igqiza elilawula i-NSFAS lidinga umphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana anqwale ngokuphathelene nemivuzo yabakulawulo nabacebisi. As to whether the minister has received all the necessary approvals, as Section 17C dictates that part of the approvals that the minister, after appointing administrator, must get is from the finance minister on and around the remuneration package. I just want to start there, Honorable Minister, especially when the administrator previously has indicated that ever since his appointment he has not yet received any salary. And like I said, we are in the process of finalizing the concurrence with the Minister of Finance as it relates to the appointment of the conditions of employment of the administrator. Kambe ke uxananazo lwemibuzo ludadele enzulwini ngokubhekisa ngakubacebisi abane abathe bachongwa. Section 17C of the NSFAS Act says the finance minister must also approve the remuneration package of the advisors, not just the administrator. Kodwa ke uManamela kanqinisisanga ngoko nangoko ukuba wawuvuma umrholo wabo. My recollection doesn't include approval of costs. It may have been the case, but as I said, we can furnish you with that information. The actual Minister, letter of okay. Kananjalo amalungu eParlamente atshotshe entla embeka ikoneni umphathiswa mayela nomahluko okhoyo ophakathi kokunqwala ekufakeni kwisikhundla nasekuvumeni umvuzo. Did you approve that they must be paid? Did you approve that they must be paid? We approved the appointment of the four. No. I'm not talking about appointment. Ukanti ke umphathiswa uthelo mba uyaqosheliswa ngokubambisana nokaGodongwana yaye neParlamente iza kufumana ingxelo ngokuphathelene nolawulo nokuchongwa kweqela labacebisi. The department to finalize with yourself. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yelinye lamaxhoba odubulo olwenzeke kubusuku ngolwesihlanu eRecha Park. uJadine Machaman nomhlobo wakhe uRolin Lessing badutyulwa bakhaba ibhekile ngelixa behleli kwisithuthi emva kokuphuma evenkileni. Usityande igila udadebo Jayden Magaman uLikisha Du Plessis ngendlela inhliziyo yakhe etyumke ngayo ngelixa inika imbeko kudade wabo phezolo. Uxelele abazili nawe bengungenene kwinkonzo iVictory Tabernacle eRecha Park ukuba isenzo esehlele uJayden sibonisa ukuba amangomso asesibhogweni. uJayden uchazwe njengomntu ebengumtyana ethunga nodade wabo bengamaqhula athanda ukuhlekisa abanye abantu. Umzala wakhe uthe uza kumkhumbula ngamazwi akhe enkuthazo. Ngelixa isinqandamathe sakhe sichaze ubudlelane babo njengobuze nenguqu emandla ebomini bakhe. I'll say it here where I know you can feel it. I choose you. I choose the memory of your softness. I choose to carry your love forward by being soft toward people. I choose to tell the people I love that they matter out loud without waiting. I choose to honor you by loving in a way that would make you proud. You changed me. Before you, I didn't know how deep love could go. Because of you, I know. And because of how we lost you, I know how precious every second is. Abahlobo bakhe bamchaze njengomntu ebesonwabisa kwaye ebeqinisekisa ukuba abahlulwa nto ebuhlobeni babo. Inkonzo yesikhumbuzo somhlobo kaJayden uRolin iza kubanjwa namhlanje ngoNcwalazi. Ingcali yotyalo-mali uSonia de Bruyn ikholelwa ukuba ubunkokheli obunyanisekileyo nokuziphatha kakuhle kunye nokukhula koqoqosho kunokuza nenguqu kubemi boMzantsi Afrika. uDe Bruyn ebesenza intetho ephambili kwisifundo sesikhumbuzo songasekhoyo uba uRaymond Mhlaba esibanjwa iminyaka le nesibanjelwe kwiYunivesithi Nelson Mandela eGqeberha eMpuma Koloni. uMzantsi Afrika unempendulo ezininzi kwimiceli-mngeni yawo yezoqoqosho, kodwa uSonia de Bruyn uthi
Eyona ngxaki inkulu kukuguqula ezo zicwangciso zibe yinto ebonakalayo. Uthi ulawulo olululo lubalulekile eqinisekiseni kuba imali karhulumente ityalwa kwiziseko ezingundoqo nasekuvuleni amathuba ezemisebenzi. Finance alone cannot solve South Africa's problems and crises. Governance is what determines whether capital is converted into development. Public financial institutions manage substantial public resources and therefore require governance systems that ensure financial decisions serve legitimate developmental objectives whilst protecting public funds. Izithethi zongeze ngelithi ukuba urhulumente uyoyisakala kuthatha uxanduva, uphuhliso nokudalwa kwemisebenzi kuza kusilela. Right now in South Africa, unless there is a radical transformation in our SOEs and our development institutions, our own development is going to suffer and it's going to have an impact on job creation, on the safety of our communities and on the status of our economy. iYunivesithi ithi inethemba lokuba le ntetho iza kunceda uluntu luqonde nzulu imigaqo neenkqubo ezazimelwe ligorha lomzabalazo elingasekhoyo. Ulutsha lwaseLesotho lubhiyozele usuku lwamazwe ngamazwe lolutsha ngokukhuthaza ulutsha kuba lujonge kwezolimo njengendlela yokufumana amathuba omsebenzi nokuphucula amathuba ezoqoqosho. Umphathi wezolimo eLesotho obesisithethe esiphambili kule ndibano uxelele ulutsha kuba lungathathi ezolimo njengendlela yokuziphilisa kuphela kokona njengeshishini elinengeniso kunye nesixhobo sokulwa intswela-ngqesho. Kumbhiyozo wosuku lwamazwe ngamazwe lolutsha, undwendwe oluphambili umphathiswa Motshoborwane uthi uze kukhuthaza ulutsha ukuba luqwalasele kungena kwicandelo lezolimo njengelinye lamathuba okudala amashishini anokunceda ekunciphiseni intswela-ngqesho. Urhulumente akasincedi nganto, udlala njengathi ngelixa thina sijonge uncedo kuye. Sicela ukuba basebenzisane nemibutho yasekuhlaleni ukuze sizifumane zonke iinkcukacha malunga noncedo olukhoyo. Umphathiswa uthe uzive enyanzelekile ukuba aqondisise unobangela wokuba kutheni ulutsha lungasebenzisi uncedo lwezemali olubekelwe bucala ukunceda bona ekuqaliseni amashishini. That is the reason why today I came to address the youth, to sensitize the youth that there are opportunities out there. They should go out and participate in the production of food. They should eat food that they have produced. Kwangaxeshanye umphathiswa uMotshoborwane uthi bakulungele ukunceda amafama ajongene nobunzima ngenxa yekhephu eliwe ngamandla. Kodwa ugxininisa ngelithi kufuneka kwenziwe imigudu yokulumkisa uluntu kwangethuba ukuze kuthintelwe umonakalo nelahleko eninzi. I received reports that in the mountains of Lesotho we have lost some sheep, some goats due to the heavy snowfall. Abaququzeleli balentlanganiso yolutsha bathi babone kufanelekile ukuba ulutsha lwaziswe ngamathuba kwicandelo lezolimo ingakumbi njengoko ixesha lokutyala sele liza kuqalisa. Kwezemidlalo iBanyana Banyana idlala umdlalo kunyanzelekileyo uphumelele noba sekumnyama entlango okuhlanje neNigeria ukuze igcina amathemba okuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi yabasetyhini eBrazil kunyaka ozayo. Ithemba leBanyana Banyana lokuzingenela kwindebe yehlabathi lithwaxe emva kokubethwa iMorocco ngamanqaku amabini kwelinye kwi-quarter finals ngempelaveki. iBanyana Banyana incwase kuliphosa kwelokulibala ishwangusha lokhoba kakubi kwitumente yalonyaka xa iqubisana neNigeria ngokuhlanje. Omane amaqela abethwe kwi-quarter finals aza kudlalela ukuzibekela indawo kwezimbini ezishiyekileyo eAfrika kwindlela esingise kwitumente yendebe yehlabathi eBrazil kulonyaka ozayo. Kolunye ungquzulwano iVory Coast iza kuthathana neGhana. Aphumeleleyo aza kunquzulana namanye asibhozo aphuma kwamanye amazwekazi ukuxhithana ngendawo ezintathu ezishiyekileyo kwindebe yehlabathi.
umqeqeshi wamaqobokazana asekhaya uthi bajabulene nomngeni omkhulu ngokuhlwa nje kodwa uthi baza kuwumela. Disappointment, of course, didn't qualify automatic, but here we get another opportunity, to prepare to give us that opportunity to go back to the World Cup. And we're facing a familiar foe in Nigeria, who also didn't get through, and it's going to be a really big match for us. The magnitude of the game becomes bigger. Ukuzwana kwinqanaba lamazwekazi luvame kuba nzima kwaye luyanxaphisa. Umqeqeshi ucebise iqela lakhe limilisele ingqondo kumdlalo ngamnye. We just have to mentally be strong and pick ourselves up, and together we have to step onto that field and make sure that we play for each other, make sure that we realize how big this opportunity is, because you never get a second chance, and now there's another opportunity for us to realize our objective. Iqela lichulumancela elinye ithuba lokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi. We didn't qualify automatically, but as we have a chance now, I think as a team we are looking forward to it. We are going to give our all out there. Umdlalo ngokuhlwa nje uqala ngensimbi ye-10. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje. Umsuthu Mabhayi uza kuziphakela ezoculo lwemivundla. Matholo Nyonga ndikudlela.